agkararag tayo man, let us ask the Lord, the heavenly influence, di na inlangitan nga influensya, so kumay iti agtuloy nga, hagmanifest iti bibiyag tayo. Hallelujah. Thank you, Lord God. Thank you, Jesus. Lord, kas kinantami apo, da nga kanta, that your presence is in this place, O Lord God. Agyaman kami, manginanama kami, nga oray pa iti deto yung gundaway, at daka iti nagtungaan mi apo. Lord, iti Espiritu Santom apo, iti agtuloy nga agtignan iti biyag mi, kasapulan da ka apo. Lord God, kasapulan da ka. May your presence continue, Lord God, nga agayos iti deto yung nga nagtutungaan mi. In the heavenly influence, O Lord God, nga isu iti manifest up no iti kasta apo, amin kami apo, agtuloy nga ma-influensyahan kami kadagiti na inlangitan nga banbanag, that will help us, O Lord God, to go forward, to go higher in our level, iti pamatimiken ka. Apo, agyaman kami, kat bendesyonam, urepeti saom, apo, nga maibasa, iti deto nga agsapa, apo Diyos, awanan nak ti mabailan, apo, nakapuyak, nalupuyak, but I depend, Lord God, iti pan nakabalin mo, apo, kon iti nainsiriban nga aggapo, ken ka, manipod iti deto nga sasaom, apo, madaydayaw ka. I-commit mi deto nga oras ken ka, kas pagdengeg kami kadagiti sasaom, as a part of our worship. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. 1 Corinthians chapter 1. 1 Corinthians chapter 1 verse 4. Kahit kung basahan kanyayo ti NIV, katadta na ka may flash. Kunana iti verse 4, I always thank God for you in all your speaking, in all your knowledge, because of our testimony about Christ was confirmed in you. Laglagi pun tayo dito ikat surat ni Apostle Paul. Verse 7, therefore, you do not lack any spiritual gifts as you eagerly wait for our Lord Jesus Christ to be revealed. He will keep you strong to the end so that you will be blameless on the day of our Lord Jesus Christ. God, who has called you into fellowship with His Son, Jesus Christ our Lord, is faithful. So matalok da dyan nangayab, kundi Apostle Paul, matalok da dyan nang isalakan, kani Saul nga nagbalin nga Paul, matalok da dyan mangisalakan, dagiti tataw iti dagiti iglesia iti Corinth, matalok da da Dios nga nangisaknap kadakwada manipud iti basol, and until now, matalok da da Dios nga pagserserbian tayo, di na tayo nga binaybayan, madaydayaw tiap. Ito iti sarsaritaan tayo, dito word nga influence. Agyan iti youth conquest, iti last Friday, nga adda iti naidumduma nga talaga nga aramiden ti Apo, when the people of God will move. No dagiti an anak ti Apo Dios, ni Apo Dios aggarawda, adda iti aramiden ti Apo. So dito iti team day di last Friday, power in thoughts, in words, and in action. In other words, dagiti sinakop na dayjay word nga influence. So dagiti team tayo tatanga agsapa, spiritual gifts that influence. Dagiti na espirituan nga bambanag nga mangakar, madaydayaw ti Apo. Anya dagitoy da nga spiritual gifts that influence. No saan tayo nga nangganti sao iti Apo. No awan iti sao, no awan iti nangi-testify, no awan iti nangibaga kada tayo, nangikuldit kada tayo, nang awis kada tayo, haan tayo nga na-influensyahan iti na espirituan nga aramid. Tama? Yan. So dito, spiritual gifts that influence. Number the influence of wisdom. Spiritual gifts, adu dagiti spiritual gifts. Hangko nga maited am amin, but ada dagiti napili, ada dagiti na pick up ko from those spiritual gifts ko nga tatanga agsapa. So umuna detoy, the influence of wisdom. Iti influence siya ti kinasirib. No kuna tayo nga wisdom, iti sao iti Apo, kuna na ijay, paki-flash man da verse tayo. Yan, Proverbs chapter 9, verse 10. Kunana, anya iti wisdom kini Apo. Anya iti kinasirib. Anya ti meaning ti kinasirib kini Apo Dios. Anya ti meaning ti kinasirib, spiritual meaning of wisdom. So dito'y fear of the Lord.
The influence of wisdom. Anya daytoy isuti panagbutang kini Apo Dios. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, in knowledge, and of the Holy One is understanding. So daytoy anya kasano ba nga daytoy kinasirib ket influensyaan na iti tao. No iti maysa nga tao, maysa nga namati wenno wan tao nga nangngeg na ti sao iti Apo ket ikan na iti aramid. Wenno iti maysa nga namati nga agdengdengeg iti sao iti Apo ket i-apply na iti biag na. Awat na iti sao iti Dios. When we say the word of God, it is wisdom. No awatom da jay nga sao nga magapu kini Apo Dios, isuro na ka nga agbiag, iti biag panagbuteng kini Apo. Kasano deta panagbuteng, mabuteng ka nga agbasol iti imatang ni Apo Dios. Mabuteng ka nga agaramid, iti aramid nga saan nga makayayo kini Apo Dios. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Isuti pangrugyan, no adati panagbuteng kin ka, kasano nga mapataod ti panagbutengkin ka, intuno denggem ti sao iti Apo, ag-manifest di sao ti Apo kin ka, maikan ka iti panagbuteng, ay saan ko nga aramiden da jay tamadi. Fear of the Lord. Kat no kasjay iti aramidem, maawagan ka nga wise. Amen. Bagam takaabay mo, you are wise. Yan. Dagiti naka-tune in, I am wise kunayo. I-type yun dito comment section nyo. No, dito nga tao kat i-apply natin sao iti Apo nga dengdenggen na, agbalin isuna nga wise. Kat iti wise nga tao, very attractive ti biyag na, madaydayaw ti Apo. It's not about the ginunangato ti adal mo, o na di the jay, kas anom nga i-apply, kas anom nga ipabiyag, the jay kinasirib, wino the jay word iti Apo. The word is the wisdom of God. Amen. So di iti kayat nga asawan, spiritual gifts that influence is the influence of wisdom. No wise iti tao, no masirib ti tao, kayat tayo nga dengdenggen. No wise iti tao, no masirib, kayat adu dagiti amang attract iti biyag na, adu ti mabendisyonan iti biyag na. Isu nga kailangan tayo ti spiritual wisdom. So dakal ti influensya na no may wise nga tao. Amen? Kaslaan kay nga makonbinsi mo. Yan. You are wise. Apay, gaputa adadtoy ka, iti daytoy nga gundaway. Madaydayaw ti Apo, amom no anya iti dapat nga pangi-spendam ijay time mo. Praise God. From Monday, since a month of April, we tried nga i-monitor niya every 10 o'clock iti rabii, 10 to 11, adadagiti maudi nga agbuya, devotion tayo. So 10 o'clock ti rabii, imon-monitor ko, ilis-listak, and then isend ko kadagiti ag-check it. Madaydayaw ni Apo Diyos, thank God for the progress. Gapo kada kayo. Amen? Nya apay nga aramidan tayo dito, tapno tunggal may sa kada tayo, amo tayo nga mangi-spend ijay oras tayo, madaydayaw ni Apo Diyos. Saan tayo nga agtugaw ti agsapakot, spend tayo, di panagkapkapi tayo, mabahag tayo di table, ngam, no, masuruan tayo am amin nga agbalin nga wise. Spending your time every morning is to sit down and listen to the Word of God through our morning wordcasting devotion. Umang-angat iti kinasirib mo, madaydayaw ni Apo Diyos. Amen? Next verse. Niya pa iti kunana ditoy. Okay? Kat anya iti kunani Proverbs, kunani Solomon, Proverbs chapter 4, verse 6, kunana, do not forsake wisdom, and she will protect you. Di basbasak ditoy, babae ni wisdom. Apay nga she, di ba? Mga English. Kunana, not forsake wisdom, and she will protect you. Love her, and she will. Ani iti mangyari into no ayatom ti kinasirib, she will watch over you. Madaydayaw ni Apo Dios. So daytoy kinasirib kakabsat, nagdakkel nga banag, aramida na ijibiyag tayo nga namati, and we will influence more people around us. Ta isudet, daytoy kinasirib kuna nakat i-protect na ka nga agbasol. Amen? I-protect da ka iti
didigra, aywanan da ka. Iso nga kunana, love her. Ayatom ti kinasirib. Do we love the wisdom that comes from the Lord? Amen. Kunana, love her, and she will watch over you. Banbantayan da ka, deta nga kinasirib, nga gapo iti Dios. The Word of God is. So let us embrace the Word of God. Amen. Let us love her. Let us love doing devotion every day. Madaydayaw ni Apo Dios. Na iti influensya, iti kinasirib, iti sao iti Apo. So nga, let us continue to love wisdom. Amen? Katno kasjay, dagiti tattao nga mangbuybuy ti panagbiag mo, bilibak man ni jibiyag na diay. Amuna nga mangimanage iti amin. Nya adda amin ti tiyempo na. Isungahan tayo nga ko na nga awan time ko dita, adda amin time tayo. Amen. Ya? Adda amin ti time tayo. It's a matter of how we manage them. Amen. Because naagtuloy tayo nga ikat, we will grow in wisdom. Isunga ko na love her and she will watch over you. Amen. Next. 1 Corinthians chapter 1 verse 8. Into no aramidan tayo dito, the influence wisdom. Kas amo tayo nga iti kinasirip, isu ti mang protect kada tayo, isu ti mang gwardya kan mang bantay kada tayo. Daytoy isu ti mang sustain. 1 Corinthians chapter 1 verse 8 kunana, He will sustain you so that you will be blameless on the day of our Lord Jesus Christ. Kasano daytoy? No amo tayo ti sao ti Apo, no ipatag tayo ti sao ni Apo, dis pagbiyagan tayo dayjay. Isu ti mang sustain kada tayo, isu ti mang magbalin kada tayo nga agtalinaed tayo. Iti panagserbi tayo kini Apo Dios, and He will sustain us to the end. Amen. Agingganat inggana. Sibagam takaabay mo, walang iwanan. Amen. Walang iwanan. Gaputa ti Dios nga pagkaputan tayo nga mangted ti wisdom, He will continue to help us until the end. I-sustain na ti tumtumong tayo no minsan mabanog ti tumong tayo, mabanog ti dapan tayo nga magmagmagna. But God is always there. Itod na ti kinasirib kada tayo, tapno iti kasta magna tayo nga blameless tayo. Awan ti pagkurangan tayo. Awan to iti anyaman nga mampasamak iti biyag tayo. Because our God, our living God, will sustain us. Maraydayaw ni Apo Diyos. He will protect us that you will be blameless on the day of our Lord Jesus Christ. Nalpason na jikwa, ayan ti dispensational. That understanding God's plan for the ages. I'm panpanunot ngay kat mayat nga iplastar daytoy manipod ka dagiti ubing ore no ahanda nga maawatan dagiti daduma. But we need nga medyo i-discuss dayta kaniada. Tantay nga mo no anyat mapasamak no bigat. No ngay nagawid tayo di langit di agmalmalanga dagiti ubing tayo. Dagiti kakabsat tayo. So, ikarkararag tayo dito kakabsat. So, kunana dito, igapo tayo di last Sunday, we discuss, nangag tayo, manipod iti sursuro, dajay rason, no apay nga, maisursuro rita, understanding God's plan for the ages, haan tayong agnanayon dito about tidaga, we are aliens in this world. Bisita tayo dito Anya ngay, we believe nga ada iti other life, nga insagana iti Dios para kadagiti iso amin. Kat we need to understand that the plano ni Apo Dios iti biag iti tunggal may sakada tayo. Iso nga kunana kat He will sustain you to the end so that you will be blameless on the day of our Lord Jesus Christ. Another day of our Lord Jesus Christ, we believe nga ni Jesus Christ umay tumanan. Amen. Daytoy ti urayon tayo tatang agdamain, we are in the last chapter. Amen. Malapit na tayo. Ya? Asidugan, no wall clock ko mga ikot, ilang minutos na lang mabalin nga 11:45. Or hangko nga mo, but then, kunay tinasantuan nga Biblia, just prepare. Kat into no umayto daytad, no umayto ni Apo Jesus, kunanit 1 Thessalonians chapter 4, nga kunana ijay, agonin to iti trompeta manipod sa dilangit. Agon iti sound manipod iti langit. Kat kunana in the twinkling of an eye,
aday ti mapasamak, aday ti rapture. Dagiti prepare, who are blameless. May satayo kumaijay, amen. Dagiti prepare, who are blameless on the day of our Lord Jesus Christ, maipalangit. Isu nga kuna na, if we stay in the wisdom of God, embrace the wisdom of God, arakupon tayo, into no arakupon tayo kat pagbiyagan tayo, He will sustain us, He will help us to become always blameless until the day of our Lord Jesus Christ. Amen. Apay nga yan, yung mapasamak. So that jay kakabsat, ti masapul nga amon tayo. The influence of wisdom. So kung na nagarod nga, arakupon tayo, ayatan tayo ti kinasirib. Anya ayat ti kinasirib, iti sao niya po Diyos. So marunod ito kakabsat. Gifts of influence. Yeah. Number 2 is the influence of knowledge and understanding. The influence of knowledge and understanding. So wisdom, kat isu iti sao iti Diyos, kinasirib, nga saan nga haan nga mailako, kinasirip pan na kaamo, iti pan na kaamo, isuday ta iti kinasayat nga panagbiag. So ito na naman, number 2, of influence is the influence of knowledge and understanding. Knowledge and understanding. Kas ano tayo nga kas ano tayo nga ma-influensyaan, iti dayto nga knowledge and understanding. Tinalage kat panakaam mo. Mabalin mo nga, the knowledge nga dito tinagdumaan da iti wisdom niya. Itinalage kat mangeg mo iti sabali. Maadal mo iti sabali. Tama? Yan. Knowledge and understanding. Panakaam mo dayta. Taad dati nangeg mo. So, maawatan tayo kakabsat. Idi nga nangasaba dagiti disipulo ni Kristo. Nangeg dagiti tattao, ket pinatida, that is knowledge. Ada nangeg da And then, pinatida nga kasta, naawatan da nga kasta, dadji nangegan da nga mensahe. Isu nga haan lang agpatingga iti panakamo, madaydayaw ti Apo. The influence of knowledge and understanding. Masapul tayo ditoy, tayo ti sao ti Apo, ure no saan nga da tayo tinapasamakan na dadzay. But then we listen and we believe. Ijengeket isu da jay ma-acquire tayo ti panakaamo manipod iti sao ni Apo Dios. Dito'y 4 gospel, dito'y upat nga 4 gospel, Matthew, Mark, Luke, John. Amin detang upat nga books in the New Testament, it's all about the history of the Lord Jesus Christ. Ket no denggen tayo dayta, ket pation tayo, indin awaton tayo, isu da jay knowledge and understanding. Influensyaan na datayo iti panakaamo, data nga panakaamo, na amuan tayo nga ay kasjay gayam ni Apo Jesus, ay kasjay gayam ti rason, no apay nga inmay ni Apo Jesus, nga inmay dito irabaw ti dagana ilansay di cross ti Kalbaryo, nagayos ti darana, and then after that, in kabil da isuna, ayan iti ayan ti tanom na, and then may katalong aldaw, nagungar isuna. So when we read the Word of God, and we listen, nudunggan tayo, kat basaan tayo ti sao ti Apo, maadda ti knowledge and understanding. Kat no maadda ito'y ijay, biyag tayo, isu daytoy itihaan nga maawan. Isu nga we need it, kailangan tayo daytoy. Let us continue to be influenced by the knowledge and understanding from the Word of God. Amen. So that's the next verse man. Okay. So knowledge, understanding, knowledge and understanding. Kung nakat information and understanding that you have in your mind, information you acquired from others. Next, verse man. Chapter 3, verse 15. Kung din, I will give you shepherds after my own heart, who will lead you with knowledge and understanding. The influence of knowledge and understanding. Ni Apo Dios, handa nga kayat nga kitkitaan dagiti anak na nga nakunang da.
Haan nga kaya ti Apo nga, datayo nga ikot awan ti ammo tayo ije sao ni Apo Dios. He will always make a way, tapno iti kasta amin tayo nga ikot maawatan tayo ti plano ni Apo Dios iti biyag tayo. Amen. Di plano ni Apo Dios ti biyag ti tao, dimpulos nga maamuan day ta, aging gana nga adat ti agsao, aging gana nga adat ti mangipalawagkin ka, in there you will acquire knowledge and understanding. Maipapan iti plano ni Apo Dios iti biyag mo. Madaydayaw ti Dios. Kat dito iti sao iti Apo ko ni Jeremiah. Dito iti sao ti Apo kadagiti tattao. Nga kunana, then I will give you shepherds after my own heart. And anya ti aramido na dadya itod iti Apo nga shepherd, kunana, who will lead you with knowledge and understanding. Isuro da, isu nga tunggal maysa kada tayo, adati role tayo iti biyag dagiti tattao, to teach them, to lead them. Tapno maadaan da iti panakaamo, maadaan da iti panakaawat. Manipod iti sasaw ni Apo. Masapol nga maawatan tayo. Tanusan tayo nga maawatan ti basbasaan tayo. Han tayo nga amo iti pagbanbanagan tayo. Handan, ada di jikwa, storya nga, problematic nga young people. In masidag ka ni pastor. Pastor, ani aramidok. Kasto iti problema. Agbasa ka gamin ti Biblia, kunamot ni pastor. And then nagbasa da ito nga young people, kunana, Judas hung himself. Ti inaramid na daytoy apan mo't nagbitin. Apay, awan ti nang i-explain kanyana ije sao ti Apo. Isu nga ma-misinterpret na. Idi 2 years, maika 2 years kung samot ditoy. Dahil may nga young people, adagamin di Bible study mi nga learning the Word of God, panagbasa ti sao ti Apo. And then, kinabigatan na inmay, Pastor, awan, hang ko nga patsyon, dahil ta, ibagbaga amin ti Biblia. Taapay mo't, madiati, ibagbaga na apay nga kunana nga, no nagbasol ti imam putdom, no nagbasol ti matam swatom, dakos ada dyan nga ibagbaga na iso nga hangko patsyon dahi ta Biblia kunana. Kat without knowledge and understanding, no awan ti pan nakaawat tayo iji Biblia, ag-period tayo izayon. Ag-conclude tayo izayon. So we need understanding, we need knowledge. Kat mapasamak day ta intuno iti maysa nga tao, kat sukimata na iti sao ti Apo. The influence iti panakaamo, panakaawat, iti sao ti Apo, iturong nakangay, no aday ti panakaamom ti sao ni Apo Dios. Amom ti araramidom, nga saan mo nga mo gayam, adamang buy-buya iti biyag mo. Isu nga daytoy iti na magbalin, kada kayo, kada tayo. Aday ti panakaamo tayo, panakaawat tayo ti sao ni Apo Dios, isu nga adadtoy tayo, ti daytoy gundaway. Because of the knowledge and understanding, may papanday ti sao ti Apo. Next, 1 Corinthians 1:8, kuna naman, He will sustain you to the end, so that you will be blameless on the day of our Lord Jesus Christ. Knowledge and understanding, panakaamo kan panakaawat. Masapul nga maawatan tayo, nga daytoy panagbiag tayo dito'y rabaw ti daga, kat we are in this, ada tayo dito'y lubong, nga temporary ti panagbiag tayo, kat someday, panawan tayo daytoy. Panakaamo, masapol. Ay, kastagayam aya, kunak ano nung natay ti tao kot awanan. So we need to let the people know, maamuan kuman dagiti tattao, dagiti amin nga tattao, nga iti panagbiag tayo nga tattao dito rabaw ti daga temporary laeng. Kat masapol nga maamuan dagiti tattao, nga diti panakaawat mo nga kastangay, kat maamuan damot makasursuro da kumakin ka. Gapo kumakin ka, makasursuro da, kat maamuan da nga adagayam ti sumaruno nga biag, nga masapol nga isagana tayo nga ususto, because the rapture will take place at any time. So diay, next verse. Number 3, gifts of influence. Influence of the power of the Holy Spirit. The verse tayo ito, ipakikwaman di verse. The influence siya, iti panakabalin, iti Espiritu Santo. Romans chapter 8, verse 15, kunana, the Spirit you receive does not make you slave. The Espiritu nga inawat tayo, haan na ka nga pagbalinan nga katulong. Slave, anya ti dadu mga term ti slave, ti Ilocano. At
tagabo. Yan, no tagabo gamin kaslangay nga maibabaon, kaslang kwalaeng. Ngam kunana, the Espiritu nga inawat tayo. Idi nga inawat tayo ni Jesus Christ, dito'y biyag tayo. Yeah. Di pan nakabalin ti Espiritu ti Apo nga iso tinagtignay kada tayo. Isu tinaikabil itabiyag tayo. Isu nga amin nga biyag ti tunggal may sa kada tayo. Adadta, di biyag mo, di espiritum kas tao na i-connect di espiritu ti Dios. Isu nga kunana, the spirit you receive does not make you slaves, so that you live in fear again. Dito iti mamagbalin kada tayo. Di espiritu ni Apo Dios nga adda kada tayo. Saanan nga isu iti mangbalin kada tayo nga tagabo, wino adipon. Tapno saan tayo nga, so that you live in fear again. Rather, the Spirit you received brought you about your adoption to sonship, and by Him we cry, Abba, Father. The power of the Holy Spirit, di pan nakabalin ti Espiritu Santo, nga isu dayto iti mangidaldalan kada tayo, mangiturturong kada tayo, iti nasayaat nga panagbiag. Kat gapo iti dayto nga Espiritu, the Espiritu ni Apo Dios nga nangiturong kada tayo. Kunana dito ikat, the Spirit you receive brought you about your adoption to sonship. Inturong da ka, kat nagbalin ka nga anak iti Dios, kat mabalin mo nga kunaan, nga awagan ti Dios mo nga Abba, Father. Adan iti karapatam nga mangawag iti Dios mo nga Abba, Father, sikati amak, gapod da di Espiritu Santo, di trabaho ti Espiritu Santo, ije biyag tayo. No awan iti Espiritu ti Dios nga agtrabaho iti biyag tayo, mabalin nga masadut tayo nga umay dito church. Mabalin nga uray syakot, masadutak nga mga saba. Gaputa, no awan, no absent, da di Espiritu ti Apo iti biyag ti maysa nga tao, hana nga amo ti turturungan na. But then, no agbiag tayo di Espiritu panangidaldalan ti Apo kada tayo, naurnos ti panakipagna tayo. Amen? The power of the Holy Spirit, the influence of the power of the Holy Spirit will lead you nga agbiag iti panagbiag, nga adaan iti panagbutong kini Apo Dios. Agbiag tayo iti panagbiag nga nadalos ken naurnos. Maraydayaw ti Dios. Next verse. Galatians chapter 5, verse 16, kunana, so I say, yati bagana, the power of the Holy Spirit, the influence of the Holy Spirit, the influence siya iti panakabalin ti Espiritu Santo ti Dios, tulungan at itunggal maysa kada tayo, tapno magna tayo. Kunana, so I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of your heart. No, di Espiritu ti Apo nga mang-influensya, ito'y biyag tayo. Amo tayo nga makipagnakin kuana, and we will not gratify. Saan tayo nga penaken, jay kayat ti tarigagay dito'y lasag tayo. Because sino ti mang-influensya dito'y biyag tayo, it is the power of the Holy Spirit. Amen. Isu daytoy ti kasapulan tayo, even at this moment. Umay iti panagkapoy, umay iti panagsadot, kada tayo no maminsan. Nya, aminon tayo dayta. Uray siyak sumsumro daytoy. But praise God, numalagip mo, numakitam, ada daytoy work ti Espiritu ti Apohan, nga agsardeng, agtigtignay iti biyag tayo. Isu nga no kunam nga no sumardeng ka, adad ti Espiritu ti Apo nga mangtignay manon kinkama daydayaw ti Apo. Isu nga no bilangam ti tawon mo nga panagserservim kini Apo. Iturong nakakumati panagyaman kini Holy Spirit, who is always leading you every time. Mabalin nga adadag iti gundaway nga kunam nga, madikon, agsardeng akon. And then iti tsimpo nga inbagam tigas jay. Apay moton nga, daldalan kalata nga tumakder nga mapan. Saan nga gapu kini kabsat? Saan nga gapu ni kabalay mo? But because of the influence of the Holy Spirit, so ti aktibo nga agmin-ministro, iti biyag iti tunggal maysa kada tayo. Kunana, so I say, walk by the Spirit. Agmagna tayo kumay, ijay panangidalan ti Espiritu ti Apo. Ijay panangidalan, walking by the Spirit kakabsat. Into no makipagna tayo, magna tayo ijay panangidalan ti Espiritu Santo. Maysa nga explanation ti maysa nga adipon ti Apo. No magnano idalan da ka ti Espiritu Santo kunana, saan nga amin nga panangidalan ti Espiritu kinkakot mayat.
Haan nga amin nga panangiturong ti Espiritu ti Dios kinkakat mayat amin nga dalan. Crooked ways, masapol nga paglasatan tayo. Rough roads, masapol nga paglasatan tayo. Mabalin nga ti Espiritu ti Apo kot idalan da ka ije rough road, tapno amom nga ada ti rough road. Mabalin nga ti Espiritu ti Apo pag naunda ka iti bantay, tapno mapadasam nga magnati bantay. Hanga puros tayak amin, hanga puros flat amin ti pagnaan ti Kristyano. Ngam da tayo kakabsat, anak ni Apo Dios, na duma-duma nga klase ti panakipagna, na duma-duma nga dalan ti panangiturong iti Apo kada tayo, babaan ti panangidalan ti Espiritu Santo kada tayo. Mabalin nga iti pagpagnaam tatangay kat nadagsan nga problema, ipalubos ni Apo Dios, tapno ammom nga kasyay gayam ti makipagna. At the good thing is, into no magnatayo iti rough roads, into no magnaka iti bantay nga makalkalayat, saan ka nga agmaymaysa? Because kunay iti Apo, I will be with you always to the very end of the ages. Kunana, makipag-adakin ka, makipag-adak, uray dita sibay mo, kunana di kanta. Thank you, Holy Spirit. Heavenly Father, we appreciate you. Son of God, we appreciate you. Nya, Espiritu ti Dios, Holy Spirit, we appreciate you. You guide me, you lead me, you live right inside me. Makipag-adaka kanyak, adakat ni sibay ko. So, agyaman tayo, saan tayo ngagmaymay sa? Amen? Hantay yung agmaymay sa, He will always walk with us, makipagnanga ka na yun. So, dadjay iti maaramida na, if we stay under the influence of the power of the Holy Spirit, kaya tayo, kabailan tayo ti bumangon, anyaman nga umay nga, kapadasan iti panagbiag tayo, saan na tayo nga baybayan. Amen? Ada pa ba ti next verse dita? Ephesians chapter 3 verse 17 kuna na, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you, being rooted and established in love, being rooted and established in love, so that Christ may dwell in you, in your hearts, through faith. And I pray that you, being rooted and established in love. Dito iti prayer ni Apostle Paul kadagiti taga Corinth. Nga di Japan nakabalin ti Espiritu Santo. Ipalubos da nga isu iti di Espiritu ti Apo, isu ti mangidalan kadakwada, isu ti mangiturong kadakwada, tapno iti kasta saan nga da jay bukod da nga tarigagay ti agturay. Kuna nakat walk by the Spirit, so that you will not gratify the desires of your heart. Makipagnaka ti Espiritu Santo kas idalan da ka, tapno saan ko mga da jay tarigagay mo, jay kayat mo ti matipal. Madaydayaw ni Apo, so we must be thankful. Expression of our Father, ti expression iti ayat ti Dios kada tayo. So di trabaho ti Espiritu Santo nga kankanayon. Nga tulungan na da tayo, nga ma-establish da di panangayat tayo pa'y, di ayat tayo kini Apo tayo nga Jesucristo. So di jay, verse next is Ephesians 3:18 nga kunana, may have power together with all the Lord's holy people to grasp how wide and long and high and deep is the love of Christ. Na uneg, nalawa at idog, saan nga ma-measure ayat di Kristo kada tayo. Amen. So, sapa kayat ko nga, tunggal may sa kada tayo, ma-encourage tayo kuma. Spiritual gifts that influence. Dato'y kuma iti kanayon nga i-desire tayo. Dato'y influence, when we say influence gamin, na duma-duma. Gapo iti deto'y nga word nga influence into gawak nakaarami, dako iti talo nga sermon ko na kanya nga tati sermon ko no bigat. Din aglablaban naka-prepare may sa di man sa bali man ti. So nga no kitan tayo gamin dito word nga influence nya. No influence kuna tayo no makitugaw ka iti padam nga tao, mabalin nga ma-acquire mo jay kababalin na. Mabalin nga maialis kin kada jay kababalin ti tao. So kuna na ti Proverbs nga hangka nga makitugaw iti pagtugawan ti managdangdangkes, nadangkes kuna na. Hangka nga makitugaw ti tugawan dagiti nadangkes. Tapnoan ka nga maalisan, kuna na jay. So influence, aday ti bandag nga aramido na daytoy, no kanayon mo nga kadkadwa, maalisan ka. Pati expression, maalisan ka. Numayat ti ugali na, maalisan ka. Numaditi ugali na, maalisan ka latta. Nga mayatan nga kabsat, spiritual influence,
spiritual gifts that influence. Dito'y iti hanghangaan tayo iti inaldaw-aldaw. Nga dito'y sagot nga dagitoy da. Nga naitod, iti tunggal may sa kada tayo. Nga no ag-manifest dito'y nga spiritual gifts, maakara na ti kaabay mo, ma-encourage kaabay mo, mapapigsadag iti nakapoy, gaputa day ti dakkel nga aramido na daytoy. The influence of wisdom. Ti kinasirib nga adaki ni Apo Dios. So ako na ti James na nga, if any of you lacks wisdom, no agkurang ka ti kinasirib, dumawat ka ti kinasirib. Kunana, sino nang i-offer ijay ni Apo Dios? No agkurang ka ti kinasirib, libre, dumawat kalaeng, madaydayaw ti Apo. By faith, sumasapol tayo dito eh. Spiritual gifts that influence is the influence of wisdom. Yan, wisdom, wise tayo kumakakabsat. Amen. And next is the influence of knowledge and understanding. And then, the influence of the power of the Holy Spirit. No, agbiag tayo ditoy nga spiritual gifts. Isu daytoy iti mamagranyag kin ka, mamagbalin nga nalawag ti panagbiag mo, attractive ti biag mo, others will be blessed, others will be encouraged, gaputa ti purpose ni Apo iti biag ti tunggal maysa, no apay nga itud na daytoy nga spiritual gifts kada tayo, tapno maakaran tayo dagiti daduma ket bumilig ti panagserbi tayo. As we wait, kas urayon tayo, iti aldaw nga iya ay iti Apo. Tumakder tayo, ket idaydayaw tayo ni Apo Dios. Hallelujah. Thank you, Lord. Kantaan tayo to get a touch from the Lord is so real. Napudno iti Apo kada tayo. He wants us to stay in His presence. He wants us nga ma-influensyahan tayo kuma iti spiritual nga bambanag, na espirituan nga bambanag, tapno makapagtakder tayo, madaydayaw ti Apo. Hallelujah. Get a touch from the Lord is so real. Hallelujah. Tunggal may sa, sige, irugi tayo man, agyaman. Agyaman tayo, kini Espiritu ti Apo, for leading us. Nga dito nga spiritual gifts, nga dry di tunggal may sa, mabalin nga, amin nga spiritual gifts, kat inaikabil kin, kagaputa dito spiritual gifts, inwaras iti Apo, iti unag ti iglesia, tapno iti kas dita nga iglesia, dumakkel, babaan, kadagitada nga spiritual gifts nga naitad kada tayo. Let us just worship God nga kunaam, Lord, tulungan na. Hallelujah. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. Draw nigh to Him. If you draw to Him, He will draw nigh to you. To get a touch from the Lord is so real. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord God. Hallelujah. Jesus is coming again. Hallelujah. Hallelujah. Is coming again. Maminsan pa to get a touch from, hallelujah. To get a touch from, in the Lord is to get a touch from, the Lord is so real. If you draw nigh, if you draw nigh to Him, He
attached from the Lord is so real. To get attached from, get attached from the Lord is so real. When namami nga nasantuan, agyaman kami apo tasan mo nga inpaidam dagitoy da nga spiritual gifts. Lord, makitam apo kas in build up mo iti church mo apo Dios iti daytoy nga lugar. In-install mo dagitoy nga spiritual gifts iti iglesia. Ket apo tunggal may sa apo Dios kada kami apo. We are influenced, O Lord God. Babaan ti panakabalin ti Espiritu Santo nga isong agtigtignay iti biyagmi, iti pamilyami, iti every individual. Katulungan na kami apo Dios nga agtuloy to walk with you, Lord God, and not gratify the desires of our heart. Apo, agpa-influensya kami, iti nainlangitan nga bambanag. Nainlangitan, Apo Dios, nga sagsagot, nainlangitan, Apo, nga banag, gaputa mamati kami, O Dios. Nga we are not in this world, saan kami nga tagalubong. Isuga po na, Apo, nga iti mang influensya kuma iti biyagmi. Isuti na espirituan, Apo. Madaydayaw, katulungan na kami to stand firm in our faith to you until the day of the Lord Jesus Christ. Nga masarakan kami kumaapo nga blameless. Nga i-apply mi dagiti sasom, nga madan kami ti wisdom, madan kami ti knowledge and understanding from your words. And then, Lord God, we can live under the influence of the power of the Holy Spirit. Madaydayaw ka. Thank you, Lord. We submit our lives to you. We submit this church to you, God. In the name of Jesus we pray. Amen and amen.